wavu ya, na kena gaunisala ko e basika mai. Ko na koro Tavuya. Sara ga na ikumukumu eda sa varau mai vakacavara tiko na iqaiqai qo. Baleta qo vata na iqaiqai ena yaco tiko ni vakataotioti ni gauna qo na bula ni tawa mabauta. Iko sa sega ni vunia rawa. Keda sa sega ni vunitaka rawa na itukutuku qo. Baleta ni sa da vinakata ga me yaco tu ga na lomada. Se vakaevei? Au sa lomana tu ga, au sega ni qai lai lotu, tu mada ni lai lotu. Dredre ga. Me kua ni dredre ga, au sa vakasigatabu tiko na nona Sigatabu na Kalou. Koya au bolei kedatou tiko kina, mo wilika tale na tikina ni Vola Tabu qo. Sa 2:15. Keimami vakasigalevu oti qo. Keitou dadabe tiko vara. Qo Tuirara. Tuirara Penia. Dua na duru ni lotu toka ya. O ratou na marama. Ia, o ratou na marama. Vakasigalevu, keitou sa qai vakasigalevu oti. Ka tiko. Tiko keirau lako vata mai na mataka lailai. Keirau sa vakacegu tiko qo, waraka me tekivu tale na lotu na yakavi. Na vale ni lotu tiko mai dakuni ni vale qo. Qo na vale ni tale so na lotu domo. Siga koya, nona lesu mai na Turaga, me tosoyaki ni me ulunivanua, tamata era domobula. Vuqa na rorogo eda na rogoca, era rorogo levu kece ga. Lomalagi ena veitosoyaki, o cei ena yatede? Noqu Turaga sa lesu mai. Jisu na Mesaia sa lesu mai. Domodra. Dou vosoti au cina tiko ga yani. Naka, qo sa oti na lotu. Keitou sa lai biu qo ratou na lewe ni lotu. Me kei oti ga me keirau sa qai kau sobu i Nasali na wavu. Qo keitou sa lako tiko i Narucina. Qo ratou na lewe ni lotu. Qo brother Joe ga mai na mataka lailai. Vosoti au Joe. Ka. Tale so qo lotu qo, Semi. Ia ratou na lewe ni lotu ya. Mai, mai. Yaloyalo vaqo na ligamu. Yaloyalo vaqo. Tolo, iko taba tiko. Yaloyalo mai, yaloyalo mai. Yaloyalo, yaloyalo, tolo. All right, set. Okay.